ಸೊಲ್ಮೆಲು ನಮಸ್ಕಾರ ಇಲ್ಲ ಬೇಲೆ. Homework March 05 2024 Class 5 Tuesday. Note: please practice and record video about the clothes 2 times and submit the video in Flip app. The assignments in English. Number 1. My name is Samaksh. My mother's native place is Kudla. Number 2. Chudidar is a 3-piece attire. Number 3. My dad's mom always wears sari. Number 4. I use a white towel after bath. Its translation in Tulu. Number 1. Enna pudar Samaksh. ಎನ್ನ ಅಮ್ಮನ ಮೂಲ ಊರು ಕುಡ್ಲ. ನಂಬರ್ 2. ಚೂಡಿದಾರ್ ಮೂಜಿ ತುಂಡು ಇಪ್ಪುನ ತುತ್ತೈತ. ನಂಬರ್ 3. ಎನ್ನ ಅಪ್ಪನ ಅಮ್ಮ ಏಪಲ ಸೀರೆ ತುತ್ತುವೇರು. ನಂಬರ್ 4. ಯಾನ್ ಮೀ ಬೊಕ್ಕ ಬುಲ್ದು ಬೈರಸ್ ಗಲಸುವೆ. Okay, here are the new words and meaning and its pronunciation. Native, moola. Place, uru. Use, galasuve. Galasunu. Chudidar, chudidar. Wear, padunu. Always, yepala. White, buldu. Bath, meepunu. After, ಬೊಕ್ಕ. ಬೈರಾಸ್ ಬೈರಾಸ್. ಅಟೈರ್ ತುತ್ತೈತ. ಸಾರಿ ಸೀರೆ.